Hola chicas, me llegó de la campaña 15 de Fuller. Esto fue lo que me llegó. Un tapete para baño. Este tapete para baño. Esponja mágica. Me llegaron 5 desodorantes. Voy a hacer esto más para acá. Me llegó esta colonia, un perfume. Lo voy a abrir para que lo puedan observar. Ese era de bueno, ahorita se los muestro cuál es. Un dispensador de aceite. Este es el dispensador de aceite. Me llegó este sensual, un spray, perfume para cabello. Un gel para mezquinos. Un terapia, el set de terapia. Y el esmalte para uñas. Los dos catálogos, ya saben, de campaña 17. La hoja de pedido. El cutre de Fuller de campaña 17. El Gana Más. Y eso es todo. En un rato les subo el catálogo de Fuller, el nuevo, la 17 y el cutre. Y el de Gana Más. Nos vemos, chicas. Suscríbanse.